Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, Đầm Hà jing leh sa kdriêk adôk tĭng nah ngŏ mơ̆ng čar Quảng Ninh. Hlăm dŭm thŭn giăm anei, Đầm Hà mâo leh klei đĭ kyar prŏng hlăm bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, mkra mđĭ bruă duh mkra klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang. Ară anei Đầm Hà hlăk mtrŭt mjhar ngă yua dŭm klei tŭ dưn kơ bruă čhưn dhing, kñăm msir bruă mă, mđĭ ênoh ba wĭt leh anăn mkra mđĭ klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Hruê anei, lŭm kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng kơ dŭm anôk ala siam mbĭt hŏng knhuah bhiăn jăk mơak mơ̆ng mnuih ƀuôn sang ti kdriêk Đầm Hà. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, hriê ti Đầm Hà, drei amâo djŏ knŏng čhưn dlăng klei siam mơ̆ng lăn êa dliê kmrơ̆ng, lŏ ƀuh lu klei jăk mơak mơ̆ng knhuah gru dhar kreh mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Leh anăn sa hlăm ênoh lač anăn, mâo hruê kăm angĭn, mâo mkŏ mjing hlăm hruê 4 mlan 4 grăp thŭn. Hlăm hruê anei, mnuih ƀuôn sang Yao hlăm krĭng bi mjưh hĕ bruă knuă, pioh trŭn nao ti wăl krah sang čơ Đầm Hà, pioh čhưn mơak, yăl dliê kơ bruă knuă, mbĭt hŏng anăn. Anei lĕ klei tŭ pioh dŭm krup êkei mdam mniê êra bi yăl dliê. Mrâo aguah ưm, ƀiădah mơ̆ng dŭm ƀuôn êlan hriê ti sang čơ Đầm Hà, lu pul mnuih Yao Thanh Phan hriê ti anei kăm angĭn. Grăp thŭn nanao snăn, sĭt truh akŏ mlan 4 mrô hna kŭ, mnuih Yao ti kdriêk Đầm Hà lŏ hơ̆k mơak hŏng hruê kăm angĭn. Amâo mâo thâo ôh mơ̆ng bĕ phŭn mâo, ƀiădah mnuih Yao ti anei đăo knang hlăm hruê kăm angĭn khă ya mta bruă ngă dưn mơh ăt luč hơăi mơh. Tơ mdơ̆ng sang ñu dlưh, tơ ngă hma boh mdiê amâo mâo truh ƀơ̆ng mnga, ktơr amâo mâo boh, rông kbao amâodah rông êmô kăn mâo êđai. Tơ bi dôk ung mô̆ amâo mâo sui thŭn, mniê hlue êkei mkăn, êkei duah mô̆ mdê. Ya bĕ snăn, truh ară anei kăn mâo pô mnuih thâo bĭt phŭn êdŭk lei, knŏng thâo mă. Hlăk anăn lăn hŏng adiê dôk jĕ, mâo sa lăng mnuih Yao Thanh Phan hdĭp mda sĭt truh knhal jih thŭn leh anăn akŏ mlan 4. Sĭt dŭm amung mdiê dơ̆ng truh yan hruê mă boh mnga, mnuih ƀuôn sang nao čuă pưk hma jik rơ̆k kơ mdiê. Snăn angĭn êbŭ đĭ hriê ngă jhat rai kơ mdiê kuê. Hlăm lăng, mâo pô riêng yang knhâo mbruă. Gơ̆ yơh kŏ mjing hĕ klei iêu yang lăn adiê leh anăn thâo yang angĭn ruah hruê 4 mlan 4 jing hruê bi kđuh anôk ala dliê kmrơ̆ng. Mblang lĕ, hruê anei kăm djăp mta bruă mă, bơni kơ ya mta bruă phŭn mkŏ mjing. Kyuadah tơ ngă mra mâo klei truh. Kyuanăn, jih dŭm boh gŏ êsei mnuih Yao Thanh Phan amâo mâo mnuih dôk ti sang. Digơ̆ amâo mâo dôk ti sang kyuadah mâo pô sang snăn yang angĭn amâo mâo mŭt hlăm sang ôh. Kyuanăn mơ̆ng aguah ưm, digơ̆ đuĕ mơ̆ng sang brei kơ yang angĭn kpôh đuĕ hĕ klei jŭ jhat aguah tlam, leh anăn ba klei tŭ jăk mŭt hlăm sang. Kyuanăn hlăm hruê anei jih jang mnuih bi jưh mdei djăp mta bruă. Wăt êmô kbao ăt amâo tha ƀơ̆ng rơ̆k hlăm dliê. Jih dŭm mnuih hlăm ƀan nao sang čơ hiu hlăp, truh mmăt adiê snăn kơ wĭt kơ sang. Mơ̆ng anăn mơh, klei hdĭp mnuih Yao Thanh Phan mâo mkŏ mjing sang čơ hruê kăm angĭn. Mnuih ƀuôn sang Yao hmei đưm adih, klei dŭ ƀơ̆ng suaih knap, snăn mkŏ mjing mâo sa hruê mdei mă bruă. Anăn lĕ hruê 4 mlan 4 mrô hna kŭ, hruê kăm angĭn. Hlăm hruê anei, mnuih ƀuôn sang amâo mâo ngă bruă ôh, knŏng mdei leh anăn trŭn nao sang čơ bi mtuôm ƀô̆ sô̆ ală dlăng dăng găp bi yăl dliê kơ bruă knuă, klei duh ƀơ̆ng. Ti anăn mâo klei kdŏ mmuñ hlăp mơak. Ăt hlăm hruê kăm angĭn, lu phung mniê Yao hriê sang čơ Đăm Ha bi djă ba bai čiêng mnal. Klei anei êlưih mơh thâo săng, kyua tui hlue si knhuah bhiăn mnuih Yao, bruă digơ̆ dưi ngă hlăm hruê anei đăm mâo klei jŭ jhat, klei soh djŏ, anăn lĕ bruă să mñam. Leh anăn mnơ̆ng dưi bi mlih hlăm hruê anei ăt knŏng mâo mnal să. Mnuih Yao Thanh Phan lač, să mnal bi msiam kơ klei hdĭp mda, snăn yang angĭn amâo mâo bi kmhal. Kyuanăn, digơ̆ djă ba hlăm brô kdô čiêng sĭt mâo truh ti anôk mơak bi êlan wĭt tơdah adiê ka mmăt. Digơ̆ bi dôk djiêu hnoh êa amâodah gŭ êyui kyâo pioh să mnal. Klei sĭt êdi mơ̆ng sang čơ anei ăt msĕ hŏng sang čơ klei bi khăp êkei mniê Khâu Wai mơ̆ng mnuih Mông ti kdrêč Mèo Vạc čar Hà Giang. Sa thŭn sang čơ hruê kăm angĭn anei knŏng kƀĭn mă sa bliư̆. Leh anăn hlăm sang čơ amâo mâo ôh mnuih blei mnuih čhĭ. Kyuadah hruê anei grăp pô amâo mâo djă ba mnơ̆ng mnuă leh anăn kăn čiăng blei sa tŭt mta mnơ̆ng lei. Dŏ digơ̆ djă ba hlăm asei hruê anei anăn lĕ klei khăp hơiêng dăng mnuih. Jih jang mnuih yao hriê hlăp mơak tui duah ƀĭng găp đưm. Đa mâo mơh mnuih hriê ti anei hmăng lŏ mtuôm hŏng mnuih pô khăp đưm. Êlâo dih, mtuôm hĕ mâo klei snăn, amâo mâo jing ung jing mô̆. Snăn hruê anei digơ̆ lŏ bi mtuôm pioh lŏ yăl dliê, bi mmuñ ƀiădah amâo mâo huĭ kơ ung ăl mô̆ čôñ. Hlăm hruê kăm angĭn, amâo mâo ôh pô dưi ăl čôñ. Êlâo dih, kâo bi jĕ jŭk hŏng sa čô mniê hlăm čar Quảng Ninh ƀiădah mdê kdriêk. Hruê anei, kâo hriê anôk mơak, bi mnuih mmuñ hniăng, thăng kô̆, pioh mơak hĭn hlăm hruê 4 mlan 4. Ƀri bhă mơh kâo mtuôm hĕ hŏng mniê jĕ jŭk êlâo dih. Kâo hơ̆k mơak hruê anei, muĭ ăt hriê sang čơ hruê kăm angĭn mơh. Dŭm mnuih mbha hlăm klei khăp ƀô leh anăn bi dôk jing ung jing mô̆ hdĭp mơak mñai. Snăn khăng ruah mmuñ hniăng bi mni mơuăn kơ klei mơak hlăm gŏ sang, mơak pưk sang ala ƀuôn. Mnuih kƀah klei mbha hĭn ruah mmuñ hniăng hưn thâo kơ klei suai knap, klei kƀah wư, klei ngêñ wêñ. Đa mâo mnuih khăng hriê ti anei khăp mmuñ hniăng đưm mtrŭt mjhar ai tiê mnuih yao gĭr ktưn hĭn hlăm klei duah ƀơ̆ng. Mâo sa mta klei tŭ anăn lĕ, ya mta klei mmuñ dưn mơh, ăt mâo klei đru čung ba leh anăn klei khăp čiăng dăng mnuih djiêu gah. Msĕ si grăp čô mnuih hriê ti anei, ƀuh asei mlei pô mâo sơăi hlăm klei mmuñ anăn. Mniê dih mrâo mmuñ kơ kâo lĕ, arăng dê amĭ ama kkiêng leh mniê siam, amĭ kkiêng kơ kâo amâo mâo siam. Hruê anei lŏ mtuôm ayŏng hruê 4 mlan 4, adei čiăng lač, ama amĭ kkiêng jhat amâodah siam ăt mrâo leh. Djăp pô čiăng kơ siam sơăi, ƀiădah amĭ kkiêng amâo mâo siam hơăi yơh. Bi hniăng tal êlâo hmei mmuñ kơ knhuah bhiăn djuê ana, mnuih djuê ƀiă krĭng čư̆ čhiăng, jah hma pla kuê. Tơ hlei pô sang kreh kơ mbruă ngă hma pla kuê, êdei anei mâo kuê ba čhĭ, mâo prăk yua. Leh ruê̆ klei kdŏm mmuñ êkei mniê, lŏ mâo lu mnuih bi čhưn hlăp mơak klei đưm msĕ si trŭt giê, bi lông đĭ kwưng. Digơ̆ dlăng anei lĕ amâo djŏ knŏng klei mơak hjăn hyưt ôh, wăt kơ tue nguê mơ̆ng kbưi. Kyuanăn grăp pô čiăng bi êdah hŏng tue hiu čhưn dlăng knhuah bhiăn đưm mơ̆ng djuê ana pô. Êlâo dih, sĭt đăm ha, ka mâo ôh tue nguê thâo, mnuih ti anei kăn mâo klei kơ bruă čhưn dhing. Snăn klei dŭ ƀơ̆ng knŏng knang mă kơ bruă ngă lŏ hma pla mjing rông ŭn mnŭ, pla kuê, leh anăn să mnal. Êdei anei sĭt leh klei siam leh anăn bruă čhưn dhing mơ̆ng đăm ha mâo đĭ myar. Hnơ̆ng tue nguê hriê ti anei ƀrư̆ lu, snăn klei dua ƀơ̆ng mnuih ƀuôn sang mâo klei mlih mrâo. Êngao kơ bruă lŏ hma, mâo mơh mnuih hlăm wăl thâo kơ klei čhĭ mnia hlăm bruă čhưn dhing msĕ si sang mưn kơ tue jưh mdei, čhĭ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, brei mưn kdrăp čŭt hơô đưm djuê ana. Klei anei đru mđĭ ênoh ba wĭt đĭ hĭn kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn đru mkra mđĭ pưk sang ala ƀuôn ƀrư̆ mdrŏng siam. Ară anei êlan êrô êbat ti dŭm alŭ ƀuôn đăm ha doh siam prŏng kjăp. Wăl riêng gah mâo mnuih ƀuôn sang weh mgaih leh anăn răng kriê lăn êa dliê kmrơ̆ng bi jăk. Klei čiăng lač êdi anăn lĕ, hlăm hruê kăm angĭn, jih jang mnuih hriê ti anei mâo dlăng msĕ si anak čô yang angĭn, leh anăn mâo yang dlăng kriê. Sĭt ktang kơ mdei, čhưn hlăp mơak ƀuôn ktang, mâo yang angĭn răng mgang. Ti anei čiăng kơ mâo lač klă nik hĭn boh hră, anak čô yang angĭn. Mnêč iêu mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng, kñăm hưn thâo kơ hlei pô mjưh mdei bruă knuă aguah tlam, pioh đru mguôp hlăm hruê mơak hlăm ƀuôn lan. Hŏng aguah hruê mgi đuč, digơ̆ lŏ plăk wĭt kơ bruă lŏ hma, aguah nao truh mmăt wĭt ti krĭng lăn dliê kmrơ̆ng Quảng Ninh. Nao sang čơ hruê kăm angĭn, jing leh klei mơak prŏng hŏng hmei. Amâo mâo yuôm ôh, khă klei hdĭp adôk dleh knap, suăi êmăn kƀah êwư. Yuôm bhăn êdi hlăm hruê anei mâo mtuôm hŏng ƀĭng găp leh anăn dŭm mnuih juăt mưng. Mơ̆ng sang čơ wăl krah ƀuôn prŏng Đơm Ha, Tuê amra lŏ hiu čhưn dlăng dŭm mta klei jăk mơak kơ lăn êa dliê kmrơ̆ng, leh anăn klei hdĭp mdăm ni ƀuôn sang djuê ƀiă ti anei. Giăm 20 kilômet. Ti anei, krah čư̆ dliê mtah mâo sa drei êa dôk hrông kniêp hgăm lu klei yăl dliê đưm. Leh anăn mbĭt hŏng xã Quảng Lâm. Anei leh anôk jih jang mâo mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă yao. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, êbeh 40 mnĭt đĭ êdeh mơ̆ng wăl krah kdrĭc Đơm Ha. Ară anei Minh Hải truh leh ti drai Bạch Vân, alŭ Tâm Lang, xã Quảng An. Sa anôk nao jăk mơak sĭt hriê ti kdrĭc Đơm Ha. Ară anei hlue jơ̆ng Minh Hải pioh čhưn dlăng dŭm klei jăk mơak ti anei. Yăl dliê kơ drai Bạch Vân, ƀiădah klă êdi hmei mrâo truh ti gŭ drai. Mơ̆ng anei pioh đĭ tal sa drai Bạch Vân, hmei lŏ ktuê hlue êa troh, êlan dliê giăm 20 mnĭt dơ̆ng. Drai mâo êma tal êa, hŏng boh dlông 70 met yap mơ̆ng gŭ drai. Hlăm ênoh êma tal drai, snăn drai tal pă siam êdimi. Kyua tinăn mâo ênao blŭng êa kdơ̆ng msĕ ênao prŏng hlăm čư̆, mâo iêu ênao êa klei khăp. Klei yăl dliê đưm snei. Êlâo dih mâo sa mkrup êkei mniê bi khăp čiăng. Ƀiădah ama amĭ mniê amâo mâo čiăng ôh kơ êkei kyua dleh knap đei. Êkei amâo mâo djăp prăk kyua sang mniê čoh lu đei. Ênguôt klei khăp, êkei gơ̆ đĭ ti dlông čŏng drai pioh kwưh akâo Aê Diê brei kơ gơ̆ klei mbhă. Pioh mâo prăk dôk mniê ară anăn. Ƀiădah, dôk guôn nao yơh, amâo mâo ƀuh êkei anăn wĭt. Snăn mniê tlĕ đuĕ mơ̆ng sang tui duah kru jơ̆ng êkei anăn. Sa hruê dơ̆ng, mnuih ƀuôn sang hiu duah êkei hŏng mniê djăp anôk. Ti gơ̆ đĭ drai tal pă, snăn ƀuh hĕ mkrup čĭm jhưng kô̆, dôk êlui hlăm ênao êa êngeh ƀhar. Mơ̆ng anăn, ênao êa ti drai tal pă mâo iêu ênao êa klei khăp. Mnĭ anei dŭm thŭn leh. Hlăk xã hmei rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, mnuih ƀuôn sang yao hmei mâo kdriêk leh anăn xã mđing dlăng rŭ mkra êlan truh ti drai čiăng kơ mnuih ƀuôn sang mđĭ kyar bruă čhưn dhing, mkŏm jing bruă mă, leh anăn mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih yao hmei. Mơ̆ng drai Bạch Vân, ktuê hlue dŭm kdrêč êlan bê tông pă blăk, êran ti dŭm kdrăn lŏ mtah mda siam. Tuê amra truh ti alŭ Làng Ruộng, xã Đại Bình, pioh hiu čhưn dlăng wăl hbuê đưm Đồi Cò, Núi Hứa. Anei lĕ, anôk kngŭ đăm dŭm êbâo drei čĭm pul čĭm kôk. Hŏng anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng siam, dlăng kơ čĭm kôk kđuh siam phiơr, ba klei êđăp ênang hơĭt mđao. Ti gŭ jơ̆ng čư̆ Hứa anăn lĕ, kru kuai mă kdrăp đưm prŏng êdimi hŏng lu kdrăp mnơ̆ng leh mâo dŭm êbâo thŭn. Ti čŏng čư̆ Hứa mâo sa boh sang thap, mâo hla čhiăm hrah mtŭ kñĭ hđuh phiơr. Đưm dih, anei lĕ kdrăn kdê mơ̆ng cách mạng, leh anăn jing anôk mkŏm jing chi bộ Đảng tal êlâo mơ̆ng kdrêč Đơm Ha. Mbĭt hŏng bruă ksiêm dlăng, tĭng kă kơ bruă čhưn dhing hlăm wăl drai Bạch Vân. Ară anei kdrêč Đơm Ha, hlăk bi kƀĭn čuăl mkă, dŭm gru hbuê đưm, mkŏm jing klei bi mñă, pioh mđĭ kyar ktang hĭn bruă čhưn dhing Đơm Ha. Hŏng anôk ala siam Đơm Ha, mâo anôk ala hmei mtrŭt mčhar knơ̆ng bruă dŭm mkra, mnuih ƀuôn sang mkŏm jing mnơ̆ng čhĭ kơ bruă čhưn dhing msĕ si čhưn dhing wăl dliê kmrơ̆ng, wăl ƀuôn sang, ngă lŏ hma pioh mđĭ kyar bruă čhưn dhing. Êngao kơ anăn, hmei mkŏm jing dơ̆ng bruă mă mrâo kơ mnuih krĭng ngă lŏ hma pioh đru digơ̆ mđĭ kyar. Đơm Ha, amâo djŏ knŏng krĭng lăn lu kdrăp gru dhar kreh knhuah bhiăn knŏng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng hiuôt mâo. Ti anei lŏ mâo dŭm mta mnơ̆ng doh jăk leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng krĭng jĕ êa ksĭ Quảng Ninh. Păt dah, drei amra jing dŭm mnuih hiu čhưn dlăng klei mrâo mrang tal êdei.